West Karbi Anglong pen Meghalaya ahoi Mokoiram along an KSA pen danglok ahoi kedo arat atum kahumri dam. DMCH along kachongdat bang 23 ward girl pen ward boy atum pen hamphang asong aphan kerap kachohang. Plimplamlangso amekar Babu Teron achor Sangpi Regina Engtipi hem pen amat ingbodet. Dikrut Sarpo aboha. Nanglitum anamjum hek pen chomesen chomesen ahan an long-ikji. Ladak nanglitum Karbi kitun kedang ateng pensi longpon-ikji. Kelongji ason amung lake hanthu mehek kangmoi, kalangdang, hanserong ahan, hipi kiphi chutney, dungke karlu, phak-ok ki-up, phak-ok slice fry, phak-ok kiphi, phak-ok kimung, lang-ok ki-up, lang-ok fry, vo-ok kimung, vo-ok ahan lapen anparta VIP AC room longpon-ikji. Komane ahem jongsi birthday party, pangri pangdon amei lapen kaprek kaprek ajai mek along ta nangji pulote long-ikji. Aphrang pen kepathik-etji aphan 8761940579 lapen 9365239862 along humri lote longpon-ikji. Lapen ning chibi-iktha, ajo kesangji abarsai setame ingdeng hini AC angdeng ingpupon-iklo. Dikrut Sarpo aboha adim lake Dongmukak, Karbi Anglong. Kardom, adap abirta along pen neli Sami Julie Beypi, non arju-iktha birta angton pen. Kedamtang Paipai niphai phli arni Meghalaya pen Assam alongle ahoi Sabuda along Meghalaya Police atum longle nangkelangji aphan kevang ahut KSA pen danglok ahoi kedo arat atum chetodun paksi khamkhedun cheklo. Bangso pen aphi West Karbi Anglong arat atum dode sangse pen longle ahoi kelang asai dengponlo. Kedamtang Paipai niphai pho arni KAAC Development Board atum do-an chingrum pen lang keroi arong setame kekhamkhe asai kedengji aphan chingrumlo. Lasonthotsi kedamtang Paipai niphai throksi arni lethot ta KSA pen japonsi kedamtang MLA kilik ahut ASDC asong pen kachepatedun abangphu Sarsing Engleng setame chetongdun. Bangso ahut West Karbi Anglong pen Meghalaya ahoi along kedo Mokoiram ahavar along Meghalaya sorkar ahin pen mobile tower nangkesomji pu adim along setame khamkhedunsi pasompon longledetlo. Bangso ahut KSA maiphu Moniram Teron pen kaningjepon ateng ke Meghalaya sorkar lapen Meghalaya arat atum kopi apotsi Karbi Anglong alongle arlo lapuson asai nangkeklem nangkoklo. Lake Assam sorkar lapen KAAC ahin pen ahoi along kachingthur asai nangkedeng kavedet, laso ajoksi Meghalaya sorkar atum avarsai keme cho-ensi longle nangpet longloklo pusi ningjepon. We got information that the people from Meghalaya was about to establish a mobile tower in this very place. Today, why the people of Meghalaya or the government of Meghalaya are taking a step or taking a measure to construct a mobile tower here in Mokoiram in the border area of Karbi Anglong? The reason is that the government of Assam and the Karbi Anglong Autonomous Council have failed to develop and failed to protect the border area of Karbi Anglong. That's the reason today the government of Meghalaya have got the opportunity to snatch away our land, and for that, we the Karbi Student Associations will never accept, and we will always struggle until and unless our land are protected, our land is protected, our district is secured from such kind of encroachments. And we also appeal to the Karbi Anglong Autonomous Council, especially the CEM of Karbi Anglong Autonomous Council, Shri Tuliram Ronghang, to take strong measures to protect our border. Halapu kedamtang MLA kilik ahut ASDC asong pen kachepatedun Sarsing Engleng pen setame Meghalaya pen West Karbi Anglong ahoi along longle alam ke kejudun erek abangke KAAC pen kelang kapangkre ajoklo. Athema ladak ahoi kedo arat atum lo kacharliji a-school ahem ave, tovar ave, rihing ame kave pen danglok ke-ongdung kachingthur amo amatsi ave pusi KAAC aphan akoi arvakpon. Karbi Anglong Autonomous Council ba Assam Sorkar pen sitame kelangpon nangjima, laso kelangponpedet ajok pini ilitum theklonglo dak tovar ave, lapen ke kachethor aphan dak current ave, rihing ame ave, keso kachelang athai monit atum ladak hospital ave, lo kacharli athai dak school ave, college ave, lapen ke ihin ihin kedo kedam aphan pusitame dak mesen atovar pini lahai kaselam pipedet ajok, Labangso Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum kethekthe kaningjoino ajoksi pini itum theklonglo Karbi Anglong penang adim Meghalaya sorkar atum ahin pen ason ason kachingthur avarsai nangkeklem aphan dak latum isi a-chance longloklo. Lasi non pusitame ilitum district chelonglok pen pini an pusitame dak Meghalaya government atum ahin pensi ason ason kachingthur asai nangkeklem, tovar nangkebui, current nangkehing, ICDS ahem kekim, school ahem kekim, kejun alang dak rat aphan kipi, lason ilitum thekpon longbom. Ahoklo, Meghalaya state pen West Karbi Anglong alongle ahoi along chot lapu kali. Ahoi along pen kilometer 3 an nangparlupon tanglo. Lapen laso ahavar along Meghalaya sorkar pen lo kacharliji aphan SSA pen school ahem nangkekim setame dolo. Lasi lahai a-school ahem abangke KAAC ahin pen katharle mate eviction asai dengpon nangpo pusi Minority Board Chairman Augustine Hanse pen ningjepon. ইয়াত মকৰাম village পৰা up to আমাৰ কাৰ্বি আংলং border 3 kilometers different. ইয়াত disputed area বুলি নহয়, ইয়াৰ পৰা 3 kilometers বেছি হ'ব। কিন্তু এতিয়া মেঘালয় গভৰ্ণমেণ্ট পৰা ইয়াত আমাৰ কাৰ্বি আংলং ভিতৰত এনক্ৰ'চ কৰিছে। প্ৰায় ইয়াতে খাচীয়া গাঁও 60 houses ঘৰত আছে। সেইবিলাকতো এতিয়া আমি দেখিছোঁ, ইয়াত আমাৰ মেঘালয়ৰ পৰা কিছুমান কাম স্কিমত আনিছে, ৱাটাৰ ফেচিলিটি আনিছে, আৰু ইয়াৰ পৰা SSA school building আনিছে, আৰু এইটো SSA school এইটো ওচৰতে আছে, আৰু একটা আছে। এইটো কাৰণে মই আমাৰ ছাইড পৰা অনুৰোধ কৰিলোঁ, যি হ'লে সেই ফিউচাৰ কাৰণে আমাৰ এনেকা হ'লে নহ'ব, যি হ'লে এইটো সেইবিলাক SSA building, সেইকেইটা স্কুলবিলাক এভিকশ্যন প্ৰগ্ৰাম নল'লে বস্তুটো নহ'ব। Langhemphi pen Birsing Tisso, Karbi Anglong Live. Kedamtang ningkan 10 pen kachongdatbom ward boy pen ward girl atum aphan menmen asai kangthan-et ajok bang 23 atum pen Karbi Anglong arlo kedo hamphang asong atum nangcherapdun tha pusi kehang padopon. Netum akesung komatlo kachinipo. KAAC kachari atum pen netum aphan kangjinso avelo ma pusi bang 23 DMCH along ward boy pen ward girl klembangphu bangphi atum pen kedamtang Paipai niphai 8 arni DPCKA asai hem along kapadopon pherangke amei along pangdakpon. Lasi kethe keding atum netum aphan nangmatha vek nangji lapen nangkingso vek nangji. Medical EMP pusi netum aphan nanglangledetlo. Lake nelitum ning oipik. Netum aphong aphong pen tum chodampiklo. Netum aphan kaike ta damlote, nanglitum ke kona homosti lo. Laso alam ke kaike ta nangcharjun nangnelo. Athe medical EM pulo tangte homosti alam ke nangkarjui alam alam si avelo. Medical EM pulote all Karbi Anglong medical EM pusi alam ke nangmatha pon nangpo. Alangli asomar lo pusi nangpinso thek nangpo. Ta pini arni an ke nelitum thekdaklo, EM kosonsi keklem ma, lake nelitum ning dukpik. Pini arni nelitum aphan nangkerapdunji abang hamphang asong pen danglok CEM, EM atum ta avedetlo puta pherangke amei along ningjepon. Inut ta avedetlo CEM. Inut ta avedetlo. Inut ta CEM, EM avedetlo. Anke netum ke kosonlo ante. Anke next arni ke kejonlo, bang nangjonlaplo. Tangte lake CEM si nangpathai ma, adak kechejokdun abang si kedo ma, labang chininedetlo. Jongsi hala netum along ale nangcho-en adak nangkechejokdun abang si kechokche pulote CEM sir, alangli ingsai tha, kardom, please pen nang ingsai pitha. Ne nangcho-erdamdetlo. Nanglitum non amat ke Karbi Anglong Autonomous Council CEM along ta dam-etlo, dam-etlo. Lapen EM along ta dam-etlo. EM along ta dam-etlo. Pulote nangte nanglitum Karbi hamphang, ilitum dak Karbi Anglong Social Organization penang an do, 100 asong do, alanglitum ke kaike ta je Karbi akhei aphan kachinghon, keduk kelak kangchon, nanglitum alanglitum along palelo ma kachiningri alam ke. Alanglitum along netum pale ke palelo. Sitame netum along aphan nangkecherapdun aphan angthek netum chetheklong. Non ma nanglitum komat aphansi Karbi akhei pen nanglitum nangning kachethe dolo? Netum ning chethe ke non ma chethe. Nanglitum methang masi charjap. Jing jing jongsi charjap la netum charni ke charni pon pulo de, sitame ning kachethe avedetlo. Lasi non akimi asong jongsi dolang netum along cherapjilang te bang tha. Lalo netum nangchedingri. Kedamtang apor ahut KAAC CEM Tuliram Ronghang along kachiningri dam pen nangkachechakdun ateng nelitum kroilo. Non amat voreng avarsai ave. Lasi chiklo jonni bak apharman security alongle choklemdun nonpu ahukum nangpidet pen ning karong anta jutjelang. Bonta nelitum DMCH along kachedamji aphan kedam ahut ke Golaghat Jorhat along parok aso atumsi arloso bangpho lapen pinso atum bangkrepho DMCH along plengset pen asai amo kacheklem lokloklo. Lasi pini penap angbong nelitum aphan thang abirta ave pulote Medical EM Khonsing Rongpi achambar along amatsi choche junje pen kachesong padoji puta ningje ponthu. Athema nelitum keklem ta nangselo, je nelitum aphanta nanglangchet nangji pu jo, ko alanglitum aphanta langchet nangji pulo. Lasi nelitum pini ko ini keduk abang ke lahenlo. Non la keklem longle atum aphan an sitame pini penap angbong, pini penap angbong jongsi Medical EM sir jongsi alangli arik-se an-e lang, arik-se an-e pulote nelitum ke choche junje pensi alangli kangni bar office along, council office alongsi nelitum ke dharna dodampo, haladaksi neli prong pen nelitum dopo. Lasi non pini penap angbong jongsi Medical EM sir jongsi alanglitum aphan chingvai ave palongle pulote nelitum ke la-an sosi si alangliphan anong juji, la-an sosi si me heno si puji, alangli charjuvek nangji, arjuvekve pulote alangli kechokche. Laso alam aputhak ke alangli alongsi, la duk kave alam nelitum do. News report, Bikram Kro, Karbi Anglong Live. Ajo phirlo tovarpi kacheleng joike jokvan nangji pu sorkar atum kamatha pen Atal Jyoti Yojana scheme pen kipipon solar street light Satgaon adung malom ajahak avi kavi atum solar aplang lapen battery heihui hekpon-etsi anujok sok ahidi malom pakoidamche. Methang e-ot idur jongsi meme pulote sorkar pen jonghe le kachingthur asai nangklempi pusitame chingthurdun thekthelo. Longri longpat chingthurdun nangji pura sorkar ahin pen ke prekjam kachingthur asai nangdengpilo. Bonta laso along ilitum sankura rat atum jongsi cherap chetodun thekthe pulote thangta ale avedetpo. Pini arni anta ilitum angbong kanghu kanghi lapen avi kachepavi atum kachelar thekthedet abangke ningduk meme. Lason thakthaksi Dongkamukam pen Tumpreng adak an Atal Jyoti Yojana scheme pen kesompon street light heihui ajahak avi kavi atum solar aplang lapen battery heihui inghupon lapsi anujok abangke ke-e tang asok hidi malom pakoidamchelo. Ajo phirlo kacheleng the-angdang nangji pura MP Horen Sing Bey pen CEM Tuliram Ronghang atum kabor-i padoponsi bangso solar street light Dongkamukam pen Tumpreng an pasomponlo. Bangso solar street light kesompon pen ajo phirlo kacheleng arat atum pusitame joike jokvan pen cheleng longlo lapen kelang ta alon dopiklo. Bonta isi ningduk meme alam abangke chiklo jon pho throk an kepleng pen ke penang an a solar street light karbangve. Lapen ajahak abangke honthe meme avi kavi atum solar aplang lapen battery heihui hekpon-etsi anujok ke sok ahidi malom pakoidamchelo. Bangso asai madu le klem pusitame chokchepi khangjanglo. Athe ajo phirlo dampri dampro the-angdang nangji pura bangso solar street light somponlo. Bonta non lapuson asai keklemdundet abangke KAAC CEM Tuliram Ronghang lapen MP Horen Sing Bey atum aphan nongno kejopon asonlo pusi penang an cheroktok arat atum ningje rinti. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live. Lakha 25 Nilip MAC constituency kaparlo Koilamati Sardeng Ingti arong along lo kacharli lapen lo kacharlile a-osomar atum aphan anparta kapathu anatthu aning kehang atum aphan Langsun Athoi Amei atum pen prekjam kapathu aseke kipi asai kedengpon. Non akai ahut ke lo kacharli anatthu detle kachepate kali. Kapathu anatthu ta kachepate akai pina. Kapathu ahin jongsi thekser pulote joike pen voreng anghoi ta longthek. Lapen e-ok epran aphan ta mesenji. Koilamati Sardeng Ingti arong kedo arat atum ke lo kacharli lapen lo kacharlile atum ta do-o. Lapen ke-ongdung atum ke lo kacharliji aphan tangka maha kadure ajok sai katikisi choklem rintilo. Laso angbong lo kacharlidun move atum ta kapathu anatthu ke aning kehang atum kedo-o ajoine rong arlo lo kacharli bom lapen kacharli anatthu kangtonkok anparta lo kacharli kethekser atum aphan kapathu anatthu kapaprangdun thekji aphan mathapon rintisi kedamtang Jakhong achiklo niphai 15 arni pen Rongbin Langsun Athoi Amei sengponlo. Laso ateng pen Rongbin Langsun Athoi Amei Mokhon Teron ahin pensi volleyball, kabaddi lapen football heihui kedamtang Paipai niphai 5 arni pen seke kipipon pangchengponlo. Rongbin Langsun Athoi Amei atum pen kevangjilang arni anta kapathu anatthu pen chenglok rong rup arlo tovar kevak kaselam, tovar akung kapangthai asai lapen rong isi angbong keboi nainai atum aphan kerap ponji aphan ta chesik chedang pon bomlo pusi pachini pon. Halapu KFA tiripi amaiphu Arvinas Ronghang ahin penta labangso arong arat atum aphan kapathu anatthu kangthurdunji aphan pura aning kangsam pen volleyball akejoi pen akerap kapajirdun thek apot Rongbinlangso Nathoi Amei atum pen kurvangthu lapen kachoro pajir pon. Tang tame ili Karbi akhei tame bang akhei sono thak, imek prang nulo tangte bangso kethar aphuthak mesen pensi itum nong nang ponji pusi nelitum ahin pen tame mate rong aso atum tame lapuson si itum aning kematha do, lasi labangso arong thekthedet tame kechari pon mate nelitum labangso committee a president ke neli. Hello, neli men lake Mohon Teron. Lasi nelitum lapusonsi klem pon bomlo. Lasi non kevangji lang an tame lapuson nangthak nangtum tame isi Karbi akhei tame kachinghon pen bangso sport club mate kepathu ason amung lahai itum anatthu tame nangpale pon bomji aphan. Non itum akenang dolang. Grambol lapen badminton lahai nelitum la riso ejang atum aning kehang lahenlo. Badminton sitame non prapjin pen itum asar aphan chiningri ponlo, kelong ponji aphan, lasi non kevangji labangso akhela dula jongsi itum aphan ipi do tangte itum anso si alangli aputhak kachoro, alangli kai along lapuson. Volleyball det lapu kalilo, cricket pusita, ba football pusita, ba pini hambi pathu pusita, lahai kepathu nelitum ason ason kepathu than ponji aphan ke ning hang, mo seta nelitum jakong kave pen apot, akelongle ason sai dela, lasi nelitum la isi Rongbin Langso Nathoi pu isi a-committee, so committee aputhak alam lahenlo, lasi nelitum labangso pathu ahin nelitum thekthe saidi apotsi kethek ke kenangsot pu alamsi nelitum chethan pon, chemum ponlo. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live. Diphu Police Station angkang Diphu Ward number 14 Rongplimplam amekar Babu Teron ahem asor Sangpi Regina Ingtipi arta ningkan 30 kedamtang Paipai niphai 4 adap pen amethang ahem along pen kavedet ajok achor Babu Teron lapen asomar banghini atum mekkri meklang pensi chonghong pronglo. Kami bang wen chingtung pirlo. Ni bong pona jinso si mana. Program si damji ma. Pai nang konatlo kedo? Hem vangnon, nibong aphan ingjinso se manang pusi Sangpi Regina Ingtipi asopi abang mekkri meklang pen apai aphan chehang bomlo. Ahok, kedamtang Paipai achiklo niphai 4 arni Rongplimplam amekar Babu Teron achor Regina Ingtipi amethang achor lapen asomar banghini aphan che-o tekang bupsi hem pen damjuilo. Ahem asor atum chonghong bom ta vangvesi Donrap ahem lapen Babu Teron anipi hupu ahem along anta birtalo. Bonta kavedet ajok ahem asor lapen asomar banghini atum manghu prongsi cho thekthe jun thekthe pensi chonghong pronglo. Regina Ingtipi achor Babu Teron pen kachethan pon ateng ke adap kethur pen amatsi nehem asor abangke hem pen avedetlo. Lasi osomar ta bihek lang apotsi osomar amahang lang pen puthot hem kachevangthuji aphansi Regina Ingtipi achor Babu Teron ahin pen kachiningri padopon. Alanglitum ning pachirui ra la neli hem asor ning pachirui ra hem kachevang aphan la osomar bihek lang la the-ang lake akibilo la karchen ningkan 80 lapen labang ningkan 5, lasi laso so ke non ta aphu keso mane tove pen ta kachiru lo. Nangli hem asor amen ke koson de? Lapen la neli hem asor amen labang ke Regina Ingtipi. Lasi la Regina Ingtipi neli hem asor nangli nahok le do sitame la osomar amahang lang pen hem kachevang aphansi nelitum la media ahoi pen neli hem asor aphan chiningri. Nangli men. Halapu asopi pen sitame pai nang natsi kedamjuilo, nibong aphan ingjinso se ma, nang nahok le do sitame hem chevangnon, nang chingtungpiklo pusi mekkri meklang pen apai aphan kachehang padopon. Bang wen chingtungpiklo, nibong pona jinso si mana, program si damji ma. Achu pona nang damjilo pon matha bomlo, ta tapi nang damji. Nangchingthum vangpai. Phone lele ba. Phone lele. Lasi mandule neli chor Regina Ingtipi aphan theklong aling setame 9854162630 labangso anumber along nangpachini-iktha pusi Babu Teron pen kachiningri padopon. News report, Bikram Kro, Karbi Anglong Live. Hidipi PWSS, Dillai PWSS, Langtibuk PWSS lapen Khatkhati PWSS penang angbong JJM mate Jal Jeevan Mission asai pen rat atum kemesen kejun alang avarsai longponpo pusi SA Rensing Timung pangdakpon. Jal Jeevan Mission pen kevangji ningkan 2024 aningkan pen ke rong rup atok anu ajo anta adontin ahemtun ahemthekup along anta KAAC PHE asai kam atum patirpi ponsi lang kipi kapachetang ponlapji aphansi Bharat adetpi sorkar kachari ponbom BJP rat chari asong atum pen akemang padoponlo. Laso akemang ateng pensi Karbi Anglong District arlo prekjam a-constituency along JJM asai kedengpon ason thakthaksi Borjan constituency angkang jasemet Hidipi PWSS, Dillai PWSS, Langtibuk PWSS lapen Khatkhati PWSS kaparlo along ta arongtin ahemthekup an lang kapalilapji aphansi sai dengponbomlo. Jal Jeevan Mission aphuthak SA Rensing Timung ahin pen nangkapachinidun ateng ke kemesen kejun alang avarsai kave ajok penang an arat atum a-ok apran kaheno pen kesung kachetong nang arat atum dopik hangjanglo. Bonta non ke Central lapen State sorkar atum Jal Jeevan Mission pen rong rup arat atum aphan kemesen kejun alang avarsai kipiponji aphan sai dengponsi adontin ta kemesen kejun alang avarsai longponpo pusi ningjepon. Alangli kapangdakponthu ateng ke Hidipi PWSS, Dillai PWSS, Langtibuk PWSS lapen Khatkhati PWSS penang angbong JJM asai pen rat atum kemesen kejun alang avarsai longponpo puta rong arat atum aphan aning pathepon. La JJM aphuthak mate Jal Jeevan Mission, lasi central government, state government lapen non dak Karbi Anglong district ta laso a-scheme mate so project non nanglebomlo, mate nanglelo, lasi dak non Dillai havar along a Dillai PHE scheme along lapen Langtibuk scheme, Hidipi scheme lapen Khatkhati scheme, lasi non dak Borjan MAC constituency along ta non klempon-ikbomlo, lasi laso alang nangkele ke itum dak akhei suri kedo atum non seta la lang kejun akesung pen lang akeheno kejun along pen bemar asonson itum kelongpon lahai itum kephonang, lasi non bang sorkar atum bang kachingvaipon kangsir kangchapon pen non la JJM a Jal Jeevan Mission, Har Har Ghar Jal laso a-scheme bang dengponlo. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live. Tangte pini adap abirta ke lapu-ansi kangton-iklo.